Құрметті ақжаулықты әжелер, ардақты аналар, әпкелер мен сіңілер, сіздерді жыл мезгілінің ең көрікті де қуанышты мезгілі көктемнің алғашқы мерекесі 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. 1975 жылдан бастап Біріккен ұлттар ұйымы ресми түрде наурыздың 8-ші күнін халықаралық әйелдер күні етіп бекіткен. Әйелдер күнін жыл сайын мерекелеу туралы шешім 1910 жылы Копенгагенде социалист әйелдердің халықаралық конгресінде қабылданған. Елімізде мереке демалыс күні болып жарияланды.